So shwmae pawb, fy enw I yw Daniel a dwi'n gweithio ar y Broject Bylbiau ar gyfer Amgueddfa Cymru. Hefyd gyda ni mae Meg sydd yn rhedeg y prosiect nawr. Shwmae Meg? A Helo. byddai'n gofyn cwpl o cwestiynau i Meg yn y sesiwn yma. So croeso i'r trydydd gweithdy rithiol y Bylbiau'r Gwanwyn i ysgolion. Y sesiwn yma yn ffocysu ar Cliwiau Hinsawdd o'r gorffennol i'r dyfodol. So bydd lot o darnau i'r sesiwn yma. Cyn i ni dechrau bant, dwi jyst eisiau checio hefyd bod chi'n gallu ymuno ar cwis Cahoot ni. Achos yn ystod y sesiwn byddwn ni'n gofyn rai cwestiynau i chi. So na i just aros i gweld os chi'n gallu ymuno. So, yn y sesiwn yma, ni'n mynd i trafod beth yw newid yn y hinsawdd. Dwi'n siŵr chi wedi clywed lot amdano fe, falle gwybod lot yn barod, ond ni'n mynd i edrych ar beth wnaeth pobl yn y gorffennol i creu newid yn y hinsawdd. A byddwn ni'n edrych ar sut i ni'n cynhyrchu trydan. Gan olaf, byddwn ni'n edrych ar y gwaith i chi wedi bod i'n wneud yn yr ysgolion a ffeindio mas beth mae'r prosiect yma yn dweud wrthym ni am newid yn yr hinsawdd. So y cwestiwn gynt yna, beth yw newid yn y hinsawdd? So, mae newidiadau hirdymor mewn tymheredd byd-eang a phatrymau tywydd. So, rhywbeth sy'n newid ar draws y byd. Pryd ni'n sôn am gynhesu, ni'n sôn am y byd yn cynhesu a pethau'n newid dros y byd. Ni hefyd yn sôn bod newid yn y hinsawdd yn cael ei achosi gan gronni nwyon tŷ gwydr yn atmosffer y ddaear. So, mae'n wneud pethau i newid fel tymheredd yn codi, lefelau môr yn codi, a tywydd mwy eithafol. A ni'n colli lot o bywyd gwyllt hefyd. So yn y gorffennol, mae hinsawdd y byd wedi newid oherwydd ffactorau naturiol fel gweithgarodd volcanig fel enghraifft, neu os ni'n cael oes iâ. Ond nawr, ni pobl y byd sydd yn creu y newidiadau yma. So mae pobl a'i gweithreddoedd yn effeithio ar newid yn yr hinsawdd. So stwff i ni'n neud pob dydd, defnyddio ffôns, gyrru ceir, mae rhain gyd yn newid yr hinsawdd. A dros 200 mlynedd diwetha, mae wedi achosi gan ni yn enwedig wrth llosgi tanwydd ffosil. So, cwestiwn i Meg a chi gyd nawr, os chi'n gallu rhoi yn y chat. All unrhyw un ohonych chi roi enw tanwydd ffosil i mi? So, a name of a fossil fuel, or a type of a fossil fuel, os gen ti rhywbeth, Meg? So falle un gall bod yn olew. Olew, da iawn. Mae gyda ni un yn y chat, petrol, sydd dod trwy. Petrol, Nwy hefyd. Nwy. Beth arall sydd dod trwy? Oes na unrhyw mwy? Diesel hefyd. Diesel. Ni hefyd yn edrych am un sydd gyda perthynas mawr gyda Cymru. Rhywbeth di. Di hwnna'n dod trwy'r chat, neu chi'n gwybod beth yw hwnna, Meg? Eto. Na i just gweld, glo. Glo, beth sydd dod trwy'r chat, da iawn. So, y tair chi wedi sôn am
yw olew, glo a nwy. Okay? So mae'r tair yma yn fossil fuels, chi siŵr fod wedi clywed amdano nhw, tanwydd ffosil yn Cymraeg. Okay? A mae pob tanwydd ffosil yn ryddhau carbon dioxide i'r awyr pan fyddant yn cael ei llosgi. So pob tro ni'n reid rhywbeth gyda trydan, er enghraifft, mae CO2 yn cael ei roi yn yr atmosffer. Nawr, mae carbon dioxide yn... dwi eisiau mynd nôl tymyn bach, actually. Nathon ni sôn am wahanol fathau o tanwydd ffosil fuels. Nawr, glo ni'n galw'r un mwyaf brwnt, achos mae'n creu fwy o problemau i'r atmosffer, ac hefyd mae glo yn brwnt. So mae hwnna'n rhywbeth bwysig i cofio am y quiz ni. Okay? Ond os ni'n edrych ar carbon dioxide yn yr atmosffer, ni'n gallu gweld bod e wedi cael ei greu allan o wahanol nwyon. So mae dyn ni methane fyna, CH4, nitrous oxide, ond y CO2 ni'n creu yn 80 o'r ganran, 80% o nwyon tŷ gwydr ni. So mae hwnna'n bwysig i cofio. So 80 ganran yn nwyon tŷ gwydr ni. So, cwestiwn nawr i Meg. Ydych chi'n meddwl bydd Prydain yn mynd yn boethach neu ymlypach os bydd newid yn y hinsawdd yn parhau? Yn cwestiwn anodd oherwydd dwi'n credu bydd llawer o pobl yn meddwl ei fod yn dod yn twymach oherwydd sut mae pobl yn sôn am newid hinsawdd, ond dwi'n credu falle mae'n cymysgedd o'r ddau. Ie. A os chi eisiau rhoi ateb yn y chat hefyd, newn ni gweld beth sy'n dod trwyddo. Iawn i aros i gweld, falle maen nhw'n trafod. Ie. So mae Meg yn meddwl y ddoi, beth ych chi'n meddwl? Mae mwyafrif yn dweud poethach, ond rai yn dweud bod e'n dod yn mwy lib. So falle cymysgedd bach yn y dosbarth yna. Wel, chi gyd yn iawn, achos ar ateb i ni fan hyn yn Cymru, yn Prydain, bydd e'n dod yn gynhesach, ond bydd y gynhesu na yn creu i fe dod yn fwy lib hefyd. A na i defnyddio lluniau yma jyst i esbonio. So wrth mae'r tymheredd yn codi, mae'n dod â air twym i codi pryd mae'n cyrraedd y tir fan hyn dod draws y môr, a mae hwn yn creu mwy o dŵr yn yr atmosffer sydd yn ffodus yn creu mwy o glaw. So hwn yw'r cylchgredd dŵr, the water cycle. So pryd mae mwy dwym, chi'n cael lot o glaw hefyd. So yn llefydd tropical, maen nhw'n cael tropical rain sydd yn really loads o glaw yn dod lawr. So bydd e yn meddwl mwy o glaw a gynhesach i ni fan hyn. So nawr dwi eisiau edrych nôl 800,000 o flynyddoedd yn ôl. Okay? So mae'r graff hyn yn Saesneg, ond na i esbonio fe yn Cymraeg. So ni'n mynd nôl dros amser, a ni'n gallu gweld bod lefelau carbon dioxide wedi mynd lan a lawr, a mae hwn yn digwydd oherwydd pob tua 100,000 o flynyddoedd mae oes iâ yn dod, oherwydd sut mae'r byd yn symud o amgylch yr haul.
A chi'n gweld bod y patrwm hyn wedi dilyn patrwm gyson, byddwch chi'n dweud fyna, Meg, dros lan at amser fan hyn. A wedyn ni'n gallu gweld yn 1911 oedd y carbon dioxide yn dechrau tyfu, a heddiw mae wedi mynd reit lan fan hyn. A wrth bod y carbon yn mynd lan, mae hwn yn golygu bod gres yn mynd lan oherwydd yr effaith tŷ gwydr neu'r greenhouse effect sydd fel blanced o amgylch y byd. So y mwy o carbon yn yr atmosffer, y mwy mae'r gres yn cael ei cadw mewn i'r atmosffer. So chi'n gweld fyna effaith dynol, effaith y pobl, a mae wedi wneud newidiaeth mawr. Right, so ni wedi sôn am lot o stwff yna, so nawr ni'n mynd at cwis Cahoot. So na i just dechrau hwn, doi cwestiwn bach dyn ni. Ie. Byddai'n gofyn i Meg rai o'r cwestiynau hyn. Mae'n just yn dod lan. So, pa un yw'r tanwydd ffosil bydraf, neu'r tanwydd ffosil mwyaf frwnt? So mae dyn ni nwy, olew, glo, neu maen nhw gyd yn lan. Beth ych chi'n meddwl, Meg? Wel, dwi'n cofio ti sôn am Dani, y ffaith bod glo yn peth eitha brwnt ei hun. So, mae'n ffordd dda o cofio pa un yw'r mwyaf brwnt i defnyddio. So, So, pa ganran o nwyon tŷ gwydr sy'n cynnwys carbon dioxide? So, Meg, mae rhaid i chi cofio'r chart na nes i ddangos i chi. So, efe 50, 70, 60 neu 80 y ganran. So, nawr ni'n mynd i sôn am sut dechreuodd newid yn yr hinsawdd. So, os ni'n meddwl am Cymru, so cyn 1750, oedd Cymru yn bennaf yn ardal wledig iawn. So, fel yn y llun yma, gobeithio i chi'n gweld. A os chi'n meddwl am y fath o swyddi oedd gen pobl ar yr amser, roedd rhan fwyaf o'r pobl yn Cymru yn ffermwyr, yn gweithio'r tir, yn magu anifeiliaid, yn tyfu cnydau. So dyna oedd prif gyflogoedd pobl. Oedd gan Cymru llawer o adnoddau naturiol, ac roedd gan Cymru lot o glo, ond ar y pryd oedd neb yn defnyddio'r glo yma, oedd neb wedi dechrau defnyddio fe. Wedyn yn yr 1700s, roedd llawer o ryfeloedd ar ledled y byd, so roedd angen mwy o fetel i creu arfau fel y canon enfawr hyn. Okay? So oedd pobl yn dechrau ymladd, ond nhw eisiau mwy o fetel. So, i cynhesu metalau fel haearn, bydd angen cynhesu mwy haearn. Bydd angen cynhesu'r mwyn haearn, sef yr iron ore, i dros 1200 Celsius. So mae hwnna'n really, really dwym. Os chi'n meddwl pryd chi'n berwi dŵr, mae'n tua 100 Celsius i toddi y mwyn haearn oedd angen cael y tymeredd yma. Okay? So oedd angen wneud hwn, a defnyddiodd coed fel tanwydd, so nhw'n llosgi coed yn y ffwrnasi,
ond oedd hwn ddim yn cael tymheredd digon dda, so oedd eisiau rhywbeth arall i llosgi i cael y tymheredd yn digon dwym, y tymheredd dwym yma. So os ni'n edrych ar tref fydd y Tydfil, fel enghraifft, oedd hwn ar y pryd yn lle amaethyddol, so lle ffermio yn 1750, a wedyn daeth rhai pobl o Lloegr a gweld ffordd o ennill arian drwy greu haearn ar gyfer arfau, ac yn fuan roedd Merthyr yn dref diwydiannol, fel chi'n gweld yn y llun yma. So, cyn hynny, ffermwyr i gyd, wedyn oedd fel swydd newydd, swydd yma o creu haearn. A agorwyd 4 gweithfeydd haearn ym Merthyr Tydfil. So, lle fach, ond 4 gweith haearn. Ac agoriodd bwll glo i roi glo yn y ffyrnesi yma. Okay? So erbyn 1790, so 40 mlynedd wedyn, roedd Merthyr yn brif dinas gwneud haearn dros y byd. So y lle yn y byd oedd yn cynhyrchu haearn. A oedd 4 ffwrnais yna, a os ni'n mynd yn ôl eto, ni'n gweld y tymheredd o'n nhw'n cyrraedd, a hefyd oedd pob ffwrnas yna, bydda un gwaith haearn meg yn llosgi 300,000 tunnell, 300,000 tons o lo i bob blwyddyn. Ond os chi'n meddwl am y 4 na yn Merthyr, byddai'n llosgi 1,200,000 o tunnell, 1,200,000 tons of coal. Okay, so Wow. Suddenly roedd lot o glo yn cael ei llosgi, a fel ni'n gwybod, oedd y glo hyn yn dechrau creu problemau i ni yn yr hinsawdd. Oedd neb wedi sylwi hynny ar y bryd, ond dyma'r stori. A oedd y stori hyn ar draws y Ddeyrnas Unedig. Yn Belfast, o'n nhw'n creu lot o llongiau, yn Glasgow, o'n nhw'n creu lot o llongiau. Ym Manceinion, oedd y prif dinas gwneud ffabric. Yn Newcastle, o'n nhw'n mwyngloddio a gwneud metal. So oedd hwn yn digwydd ar draws y Ddeyrnas Unedig, ond hefyd yn y gyd o gwledydd ar draws y byd. Okay? So, llosgi glo i wneud pethau a gynhesu tai yn sort of digon drwg, ond wnaeth pethau dod yn wath mewn ffordd achos o'n nhw'n defnyddio mwy o fossil fuels. Os ni'n edrych ar y paentiad hyn o olwyn glo'r cynnar yng Nghymru yn Sir Forganog, chi'n gweld oedd hwn yn cael ei redeg i ddechrau, o'n nhw'n cael y glo mas wrth defnyddio ceffylau. So, oedd ceffyl fan hyn yn tynnu fel engine weindio i codi y glo a i codi'r pobl. Oedd cylch ddŵr fan hyn yn pweru rai pethau, a roedd ceffylau a cert yn symud y glo. So i ddechrau, o'n nhw'n defnyddio fel pŵer naturiol i cael y glo mas, ond wedyn, hefyd ar draws Cymru, o'n nhw'n defnyddio pethau fel cylch ddŵr. Mae un dyn ni yn yr Amgueddfa Llechi yn Llanberis, enghraifft, i wneud y pethau. Ond
Os ni'n mynd at 1850, nath nhw symud o defnyddio dŵr a nath nhw dechrau pweru pethau gyda stem. A i pweru gyda stem, mae angen llosgi glo. So, i cael y glo, i wneud y fetal, o'n nhw'n defnyddio mwy o glo. So, oedd mwy o fossil fuels yn cael ei defnyddio. Os ni'n edrych fan hyn, chi'n gweld o'n nhw'n gynhesu'r dŵr gyda stem, a bydd gyda nhw yn Merthyr fel huge furnaces hyn, really doim gyda pobl yn redeg nhw. Hefyd, roedd y diwydiant glân yn wreiddiol yn pweru periannau a defnyddio ffabrig fel nes i ddangos gyda cylch ddŵr, ond wedyn nath e cael ei pweru gan glo. Os ni'n edrych ar trafnidiaeth, so i ddechrau oedd e fel ceffylau, cert, ond wedyn nathon ni dechrau defnyddio'r tren a'r tren stem oedd hwn, a dwi'n siŵr chi gyd wedi gweld falle lluniau o pobl yn rhoi glo ar y tân yn yr engine. Hefyd, roedd y llongau hyn yn cael ei redeg gyda stem, a oedd hwn gyd yn cael ei wneud wrth llosgi glo. So newn ni mynd nôl nawr at, Zaini Gazelle yn ennill nawr. So newn ni mynd at y cwestiwn nesaf. Pa mor boeth y mae angen i ffwrnais i fod i doddi haearn? Nawr, dwi'n cofio hyn bod yn uchel iawn, ond pa mor uchel yw'r ateb? So mae'n 1,000, 1,000, a 100, 1,200 a 1,300. Dwi'n mynd, dwi'n riaf jyst yn siarad gormod. Mae hwnna'n iawn. So, o ti'n mynd am yr un ateb? Ie, dwi'n credu hefyd, ie. Da iawn fyna. So really, really boeth. So mae Zaini Gazelle dal yn ennill. A dwi'n credu nawr, ni wedi wneud... Ydyn ni wedi wneud 4 cwestiwn fyna? Neu... Newn ni mynd... Dwi'n mynd i mynd... Faint o dinell o lo mae Gweithdai Rhithwir Bylbiau'r yn ei defnyddio pob flwyddyn? So chi'n cofio oedd gyda nhw 4 Gweithdai, dwi'n credu. Da iawn pawb yn rando fyna, da iawn Meg, da iawn pawb yn yr ysgol. A newn ni just mynd nôl naw at y sleidiau. So, beth digwyddodd nesaf? So, nathon ni lan at pobl just yn dechrau creu stem a trenau a lot o diwydiant industry ar draws, ond beth digwyddodd? So, newidiaeth mawr wnaeth digwydd oedd dechreuoedd, os chi'n gallu gweld yn y llun fan hyn, dechreuodd trydain cael ei defnyddio i pweru peiriannau a phopeth yn bywydau beunyddiol. Ond ble mae'r trydan hyn yn dod? So un ffordd o cynhyrchu trydan yw poethi dŵr gyda glo. Okay? So os chi'n dychmygu mae hwn yn tan wedi cael ei wneud gyda glo, mae'n poethi pot mawr fan hyn o dŵr, a mae'r stem hyn yn cael ei creu, so mae dal stem ynddo fe, ond wedyn mae'n mynd at terbain sydd yn troi ac yn creu trydain. Okay? A mewn Prydain, yn 1950, cynhyrchwyd
96 o'r ganran o'r holl trydan wrth defnyddio glo. So 96% of all the electricity made was made by burning coal. So mae'n lot mawr. So mae pob tro chi'n rhoi, yn y 50au, dwi'n siŵr o'n nhw gyd yn meddwl, o, dwi'n rhoi golau arno, a o'n nhw ddim yn gwneud y connection na gyda faint o glo oedd yn cael ei defnyddio. Okay. A hwn yw ffactri orsaf power Aberthor yn Cymru, yn Sir Forganog, a roedd yn llosgi glo i gynhyrchu trydan. A ar gyfer taledd, roedd yn llosgi 5,000 o tynnell o lo bob dydd, Meg. 5,000 tons of coal burnt every day. Ac yn 2013, sydd tua canol arbrawf Bylbiau ni, llosgodd 3.5 miliwn tynnell o lo wrth gynhyrchu trydan. So 3.5 million tons of coal being burnt in 2013. Dwi'n ffili dychmygu faint o glo mae hwnna, ond mae lot o glo. Yeah. A mae'r carbon dioxide yn yr atmosffer yn effeithio ar tymheredd ni a popeth yn y byd, really. A ni'n gallu gweld arwyddion o sut roedd y newid yn yr hinsawdd yn effeithio ar byd ni yn bywyd gwyllt. So dyna pam nathon ni creu y Broject Bylbiau, achos mae blodau bach yn sensitif iawn i newidiadau yn y hinsawdd, a ni'n gallu gweld lot o'r stori wrthyn nhw. A'r blodyn fan hyn, falle mae rai o chi wedi clywed amdano fe, lili Gweithdai. So mae'n tyfu ar mynyddoedd o Gweithdai, okay? A mae'n planhigyn tebyg i rai sy'n dod o'r Arctig, a mae wedi bod yna ers yr oes diwetha. Okay? So mae'r planhigyn hyn yn hoffi sort of tymheredd oer, y fath i chi'n cael pryd chi'n mynd lan mynydd, fel yr Wyddfa. So nath hwn cael ei ffeindio yn 1697, blodyn bach pert, a wrth i bopeth gynhesu, mae'r ardaloedd y gall y planhigyn hyn fyw wedi lleihau. A nawr mae'r planhigyn hyn yw'r un fwyaf prynaf dros y Ddeyrnas Unedig. Ac mae'n dyblygol i diflannu. Sut ti'n teimlo am hwnna, Meg? Ie, mae'n drist i meddwl bod wahanol dannau o natur yn dechrau diflannu oherwydd ein actions ni. Dwi'n gwybod mae yna pethau naturiol yn digwydd fel ice ages y pethau, ond mae yna'r pethau fel planhigion fan hyn, mae nhw wedi cael ei effeithio gan ni yn bersonol, specifically us. So mae'n drist i gweld hyn, yn ymwedig gyda'r prosiect yn ei wneud yn plannu planhigion a gwirio nhw i gweld sut maen nhw'n tyfu a gofalu amdano nhw. Mae'n arddangos i ni pa mor sensitif yw'r planhigion yma weithiau. Mae'n rhaid i ni gofalu amdano nhw mwy. Ie. A mae'n blodyn bach hardd, so byddai'n trenu colli fe. Ie. Ond mae'n bwysig wrth sôn am yr hinsawdd. Mae'r newyddion weithiau bach yn drist. So mae'n bwysig iawn bod ni yn cadw'n positif, achos ond wrth cadw'n positif allan ni wneud wahaniaeth dda. Ac so ni'n mynd i edrych nawr ar rai o'r newyddion dda. Sa'n gwybod
digwydd fan hyn. Dyna ni, mae'n dangos i ni. Great. So yn Prydain, ni wedi wneud lot o waith i symud o defnyddio glo at defnyddio wahanol fathau o fossil fuels sydd yn llai frwnt, sydd yn creu llai o llygredd, ond hefyd ni wedi symud at defnyddio power wahanol. So os ni'n edrych ar y pie chart fan hyn, chi'n gweld bod yn 2 flwyddyn yn ôl, nathon ni dechrau gynhyrchu mwy o trydan wrth defnyddio power y gwynt. A mae power y gwynt yn wahanol i glo a nwy a pethau. Chi'n gallu dweud wrthyn ni pam, Meg? Ydy e'n, wel, falle rhywbeth mwy clean yw'r gair dwi'n edrych amdano, a rhywbeth dyn ni'n gallu ail-defnyddio mwy. Mae'n rhywbeth sydd yn mynd i diflannu yn ein byd ni. So os chi'n meddwl amdano fe, mae'n defnyddio'r egni sydd yna yn barod, y gwynt, rhywbeth naturiol, sy'n troi y blades yna, a dyw rheini ddim yn creu fossil fuels, Maen nhw ddim, mae'n sustainable gynaledwy, so mae'n really newyddion really pwerus, dwi'n meddwl, i gweld bod ni wedi symud at gwynt fod yr un fwyaf o sut i ni'n creu power ni. A os chi'n edrych ar glo, mae wedi mynd reit law o beth oedd e, 96 o ganran lawr i 0.6. So, bod pobl yn dweud, newn ni ddim newid, ni wedi wneud lot o newidiadau yn barod, so mae hwnna'n really bwysig i cofio. Right, so, na i mynd at y Cahoot, gobeithio bod e'n gweithio. Ydych chi'n gweld e? Dwi'n meddwl mae'n di colli connection unwaith eto. OK, na i wneud yw, na i just cael quick refresh. Bydd rhaid i ni just clicio trwyddo'r 4 cwestiwn na. Mae hynna'n iawn. A hwn yw cwestiynau olaf, so bydd hwn, ond bydd rhaid i ni cael pin arall. So tro yma, 4, 2, 4, 4, 5, 9. So 4, 2, 4, 4, 5, 9. So anyway, Arctic Otter tro yma. Arctic Otter, so newn ni just aros i'r ysgol dod mewn. A wedyn, na i just mynd trwyddo'r cwestiynau, charming nhw mewn. Dwi'n A credu wedyn, pryd ni'n dod at y 2 olaf, byddai'n arafu tymyn bach. So, pob luck pawb. Fel recap yn dydi e? Test bach eto, just i gweld. Siawns i cael ei iawn. A un yw'r tanwydd ffosil bydraf. The dirtiest fossil fuel. Fi di ateb yn barod, na'n gweld nawr. Da iawn. So, pawb wedi cael ei iawn tro yma. Ti yn y lead, Meg. Cwestiwn 2. Pa ganran o nwyon tŷ gwydr sy'n cynnwys carbon dioxide? Agos. Agos fyna. Ti dal yn ennill, Meg.
Ond dyle ti, Ie. really, achos ti'n Wel, rhedeg y ie. prosiect, siwr. Ie. Fair point. Pa mor boeth oedd angen i'r ffornosi fod i ddoddi haearn? Da iawn. O, ddau o chi'n iawn fyna, ar ferchog. O, dal yn ennill. Gewn ni weld nawr. Ie. So faint o dunnell o lo mae gwaith haearn Merthyr Tydfil yn ei defnyddio bob flwyddyn? A ddoi yn iawn. Pwy sy'n edrych yn nawr? O, gewn ni weld nawr. Mae'n Falle bydd gan agos. charming new champs yn y ddoi cwestiwn nesaf yma. Yn 1950, faint o Trydain y ddeyrnas Unedig a gynhyrchwyd trwy losgi glo? Dwi'n cofio fe bod yn ateb eithaf uchel. Quite shocking hefyd. 46, 76, 36, 96. O, ddoi o chi wedi cael hwnna'n iawn, da iawn. So, 96 o ganran. Cwestiwn nesa. O, mae'n agos. Beth yw'r enw'r blodyn prin hwn? Cennin Pedr, Llygad y Dydd, Lili'r Wyddfa neu Rosyn? Iawn i weld. Da iawn, chi gyd wedi cael hwnna'n iawn. A pwy sydd i ennill? O, da iawn, charming Newt. A da iawn, ti Meg. O, diolch. Dwi jyst i chael chi fanna. Agos iawn. Right, so ni'n mynd nôl at y darn olaf o'r presentation nawr. A dyna darn le dwi eisiau rhoi diolch i chi gyd am weithio ar astudiaeth wyddonol bwysig hon, sef y Broject Bylbiau'r Gwanwyn. So, am 20 mlynedd mae ysgolion fel chi gyd wedi, ar draws y ddeyrnas Unedig, wedi bod yn tyfu bylbiau, wedi bod yn mesur a y glaw a'r tymherydd. A mae hwn wedi creu set data defnyddiol iawn i ni, Meg. Allwn ni defnyddio i gweld sut mae hinsawdd ni yn cael ei effeithio yma yn lleol lle i ni'n fyw. Okay? A wrth gwrs wrth wneud hyn, y filoedd o plant sydd wedi cymryd rhan hefyd wedi gwella sgiliau gwyddonol nhw. So, mae dy waith chi yn yr ysgolion yn wirioneddol yn bwysig, a rydych chi gyd yn wyddonwyr gwych yn cymryd rhan, plannu y bylbiau yma a wneud y gwaith i gyd. So, ni o Amgueddfa Cymru eisiau rhoi ddiolch i chi am y waith chi wedi wneud, a hefyd i'r partner ni, y Trustedina, sydd wedi rhoi ariannu'r prosiect yma. So nawr, yn exciting iawn, ni wedi bod yn edrych ar y data hyn, mae'r ysgolion i gyd wedi bod yn casglu. A dwi wedi bod yn edrych ar y data, a then jobyn mawr iawn os chi'n dychmygu y filoedd o data oedd yn dod mewn dros y blynyddoedd. So'r cwestiwn gyntaf dwi angen ateb yw, ydy'r tymheredd wedi newid? So, mae'r siart hwn yn ddangos i ni y tymheredd
gyfartalog, average temperature, ni wedi bod yn recordio dros y gaeaf, ond ni'n edrych arnyn nhw nôl yn 2006, reit lan at y flwyddyn diwethaf, achos mae data chi dal yn dod mewn am y flwyddyn hyn. A chi'n gweld bod tymheredd yr average temperature hyn wedi mynd lan a lawr, mae fel patrwm arno fe. Ond, os y'n ni'n rhoi llinell duedd, trend line, ar hwn, so ni'n defnyddio strategau i ffeindio'r llinell tywydd yma, mae'n dangos i chi, ydych chi'n gweld meg bod y llinell hyn yn mynd lan dros amser? So mae hwn yn meddwl bod y tuedd, y trend yw bod y tymheredd yn mynd lan dros amser, jyst tymyn bach, ac mae ganddo fe fel newidiaeth pob flwyddyn, a mae hwn yn hollol naturiol, a pryd chi'n neud gwyddoniaeth gyda pethau naturiol, mae yna wastod variation, ni'n galw fe, neu amrywiaeth yn Cymraeg. So y darn yma yn dangos i chi faint o amrywiaeth oedd ar y dechrau, a wedyn chi'n gweld bod yr amrywiaeth yna yn dechrau lleihau, okay? A ers 2018, mae wedi dod yn lot fwy tewn na, okay? So mae llai o amrywiaeth yn digwydd nawr, lle yn y ddechrau oedd lot o amrywiaeth. Ydy hwnna'n made sense? So os ni'n edrych ar yr un ar dros y Deyrnas Unedig, so nath ysgolion ar draws y deyrnas ddim dechrau tan 2012, so mae ddim mor hir, ond ni'n gweld patrwm tebyg lan a lawr, lan a lawr. Os ni'n rhoi y tueddiad arno fe, ydy'r patrwm na yn tebyg i un Cymru, Meg, ti'n meddwl? Ie, eitha tebyg bod e'n dechrau cynyddu eto, yn bach iawn nhw. Ie, so mae'n y ddoi yn mynd lan, so mae'r ddoi yn gwneud stori tebyg. A hefyd, does dim, mae'n dod yn, y variation yn dod yn llai, okay? Ond tueddiad arall ni'n gallu edrych arno yw a yw'r blodau hyn yn agor, yn gynharach neu yn hwyrach. So, pwrpas yr arbrawf yw bod pawb, yr hypothesis yw bod y blodau mynd i agor yn gynharach os mae'r tywydd yn dod yn fwy dwym. So ni'n gwybod bod y tywydd wedi bod yn dod yn mwy dwym, so nawn ni gweld beth sydd wedi digwydd i'r blodau hyn. So na i jyst esbonio'r graff hyn gynta. So diwrnod o'r flwyddyn yw hwn, okay? Ond yn niferoedd. So gyntaf o Ionawr, dydd 1 lan at 365 diwedd y flwyddyn, okay? Wedyn y flynyddoedd, a mae'r llinell duedd yn ddangos bod cennin pedwar yn ymddangos ychydig gynharach dros blynyddoedd. So mae'r slope hyn yn mynd lawr, so dros amser mae'n agor yn gynharach. Os ni'n edrych ar y trend y Ddeyrnas Unedig, i ni'n gweld rhywbeth tebyg. Mae'r slope fach yn mwy slopey, fyna. A ni'n gweld bod y tueddiad yr un peth, y ddoi yn ddod yn gynharach, so oedd hypothesis ni yn iawn. Gyda'r crocus, mae'r patrwm fach yn mwy chaotic fan hyn, ond mae hwn oherwydd bod oriau o
haul, so faint o oriau haul, yn effeithio ar y crocus yn fawr hefyd. So, pryd mae dyn ni pethau really uchel neu really isel, mae'n oherwydd yr oriau haul. Ond, os ni'n rhoi llinell tuedd ar hwn, mae'n dilyn yr hypothesis. Mae'r llinell yn mynd lawr, so mae blodeuo yn dod yn gynharach. Eto, tymyn bach, dros y Deyrnas Unedig, ni'n gweld yr un patrwm eto na, okay? Dod yn gynharach. Ond, faint yn fwy gynnes i ni'n sôn fan hyn. So, ni'n edrych arno fe ar y graff, ond mae graffiau yng Nghymru a'r Deyrnas Unedig yn mynd yn arafach yn gynhesach. Dim ond ychydig bach bob flwyddyn, so just llai na un radd bob flwyddyn, ond dros amser mae'n rili ychwanegu yn gwir. Yn y Deyrnas Unedig yn gyfan gwbl, mae'r gaeafau yn cael eu gynesu tua hanner gradd bob degawd. So mae hwnna'n swnio'n fach i fi, okay? Okay, so what? Half a degree Celsius every 10 years. Ond mae hwn yn significant iawn. Achos os ni'n edrych ar y blodau fach, ni wedi bod yn edrych ar ôl, dros 10 blynedd, os ni'n dilyn y trend sydd wedi bod dros yr 20 blynedd, bydd y crocus yn agor tua 5 diwrnod yn gynharach dros y degawd, a'r daffodil, y cennin pedwar, yn agor 8 i 9 diwrnod gynharach y degawd. So, chi'n gallu dychmygu wedyn, falle 2050, bydd y blodau yn agor beth i ni so 20 a hanner o dyddiau yn gynharach. So felly, bydd hwn yn dechrau creu problemau i'r daffodil a i'r bywyd gwyllt sydd yn dependo ar y cennin pedwar hefyd. So mae hwn ddim yn swnio'n lot, 8 diwrnod, ond mae yn bwysig iawn. Achos mae'n croni dros amser, so dros amser mae'n just tyfu a tyfu, a gall ambell degawd olygu sawl gradd yn uwch. Gall newidiadau bach yn y tymheredd achosi effeithiau mawr ar natur. Okay? So y natur ni, y cadno, a'r cwningen, a'r stwff yn y wlad ni, a effeithio ar nhw. A mae'r gynhesach yn y Deyrnas Unedig yn ddinistru natur. So mae blodau yn bloduron gynnar, so mae dynnu proof o hwn. Mae anifeiliaid yn deffro o hibernadwaith, hibernation, yn gormod rhy gynnar. Mae efawnydd yn sychu ac mae stormydd a llifogydd yn digwydd yn fwy aml. A mae'r newidiadau hyn yn hefyd yn effeithio ar ein bywydau. Sut i ni'n teithio, ni'n cael y weather warnings hyn trwy amser, a mae'n effeithio ar diogelwch ni hefyd. A mae newid bach fan hyn yn cael effaith mawr ar poles ni, yr Arctic a'r Antarctic. So, just wythnos yn ôl, wnaeth wyddonydd rybyddio bod cynhesu yn yr Arctic yn achosi iâr môr i doddi'n gynnar, so ni wedi clywed hyn y blaen, ond mae hyn wedi arwain at ddirrywiad mewn pengwiniaid ymyradwy, emperor penguins, oherwydd ei bod yn colli y platfformau iâ na i rai fach tyfu arno.
a maen nhw ddim wedi tyfu digon, a maen nhw'n gorfod nofio, a maen nhw'n dod yn oer. So, newyddion trist fyna. Ond dyma pam mae y gwaith chi wedi bod yn neud dros y tymor hyn yn mor bwysig, a chi gyd yn wyddonwyr gwych, achos heb cael yr atebion, heb yr evidence yma, chi yn casglu y tystiolaeth, byddwn ni ddim yn gwybod beth sy'n digwydd, so mae'n rili bwysig y gwaith i chi wneud. So diolch i chi gyd plant yn yr ysgolion am y waith hyn. Ni wedi dod i diwedd y sesiwn, so na i just dweud tymyn bach am y sesiwn nesaf, sef wythnos nesaf. A mae'n gyd am stuff positif i ni'n gallu wneud i cyfrannu at newid. So ar diwedd y sesiwn byddwn ni'n danfon mas links a hefyd y template yma chi'n gweld i chi'n gallu wneud addewid personol, sef personal pledge, i stuff chi'n gallu wneud. Wedyn dwi eisiau i chi meddwl am stuff chi'n gallu wneud yn yr ysgol hefyd, fel casgliad y pobl gallu wneud wahaniaeth. So diolch i pawb am rando. Diolch Meg am ateb y cwestiynau gyda ni. Byddwch chi'n gweld mwy o Meg yn y sesiwn nesaf. Diolch i pawb. Ni just wedi gorffen mewn amser, a sori am rai o'r problemau technolegol fyna. Diolch yn fawr. Ni'n dweud diolch yn fawr iawn hefyd.